Hien deen duerch säin eegent Wiese bezeigt, dass hie wierklech deenen ass, deen een séien, den onofhängen, den Héchsten. Hie bezeigt, dass et a Wierklechkeet kee Gott gëtt ausser him. Mir erkenne seng Eenheet un a bekenne seng Eenzegkeet. Schonn éiweg wunnt hien an onzougänglechen Héichten, op de Spëtze vu senger Majestéit, gehellegt iwwer den Ernimme vun allem ausser him selwer. Fräi vun all Beschreiwung ausser senger. A wéi hie wollt de Mënsche Gnod a gutt Doten erweisen an d'Welt an d'Rei setzen, huet hie Reegelen offenbart a Gesetzer geschaff. Ënner anerem huet hie d'Gesetz vum Bestietnes agefouert, huet et zu enger Buerg vu Wuel a Séilegkeet gemaach an huet eis et virgeschriwwen an deem, wat a sengem hellegste Buch aus dem Himmel vun der Herrlechkeet erofgeschéckt gouf. Hie sot, Grouss ass seng Herrlechkeet, bestuet iech, o Mënschen, fir datt vun iech deen ervirgeet, dee Mengeren a mengen Dénger gedéngt. Dëst ass eent vu menge Gebote fir iech, Halt iech dorun, well et ass fir äert Bescht. Bahá'u'lláh, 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 Bahá'u'lláh. Bahá'u'lláh, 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 Bahá'u'lláh. Bahá'u'lláh.